Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suarane ibu-ibu kok mboten mireng. Pun ngantuk, Bu? Alhamdulillah. Kula wangsuli nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pindah malih ingkang jawab salam kagem ibu-ibu, kula dongake mugi-mugi uang belanjane ditambah. Amin. Kagem bapak-bapak, kula dongake mugi-mugi garwane tambah. Amin. Tambah sayang maksudnya. Rampung iki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para sesepuh lan bini sepuh, wabil khusus Bapak Dr. Andes GBPH Haji Yudoningrat MM ingkang kawula hormati, dan ugi sedaya jamaah Majelis Mardika nggih. Mardika. Neteng gen kula niku Mardika. Neteng Yogya niku Mardika. Kula niku asline Jawa tapi Jawane abu. Teng gen kula niku mboten maem sego. Mame sega. Nah, makanya kula nek pas menyampaikan kok rada apa istilahnya bahasane niki. Ngapak-ngapak ngoten niki harap dimaklumi nggih. Kula niku asline Jawa Barat. Jawa Barat Indramayu, nanging kula pun selangkung tahun teng Yogya niki. Sudah 25 tahun dados make bahasa Jawi kula niku nyuwun ngapunten ra dicampur-campur. Campur wetan, campur kilen. Nah, nyuwun ngapunten nggih. Alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang Allah berikan kepada kita semuanya, baik berupa kesehatan, keselamatan, kenyamanan, dan alhamdulillah juga Allah masih memberikan kesempatan kepada kita untuk hidup di dunia ini. Allah masih memberikan umur kepada kita yang tiada lain. Hidup kita ini harus kita gunakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kados napa ingkang sampun didhawuhaken kalian Allah wonten teng Quran, wa ma khalaqtul jinna
wal insa illa liya'budun. Aku orang dadeke menungso lan jin kejaba supayane padha ngibadah maring aku. Kata Allah Subhanahu wa taala. Dados tujuan kita diciptakan oleh Allah niku nggih tiada lain kan ngibadah. Dan ternyata yang disuruh ngibadah itu bukan hanya manusia tapi juga jin. Mergo wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dados nek menawi panjenengan kok salat Isya dalu-dalu. Nek menawi kok salat piyambakan tapi tiba-tiba di belakang kok wonten sing jawil. Tuh, sapa iki? Perasaan aku mau dhewean. Wonten sing jawil, jamaah yo. Kaget, kok aku dhewean kok sapa sing njaluk jamaah? Bisa jadi itu adalah jin nderek jamaah. Nggih mungkin mawon. Makanya seringkali kita menyaksikan wonten cerita tentang jamaah haji teng Mekah wonten niku nggih. Seringkali menjumpai kok ngerti-ngerti wonten ingkang nulungi, wonten ingkang manggihi pas dipadosi kok pun wonten. Karena sama, jin juga itu juga mendapatkan syariat Islam. Makanya Kanjeng Nabi niku mendapat julukan Sayyidus Saqalain. Sayyidus Saqalain itu berarti gustine dua kelompok, yaitu kelompok jin lan menungso. Dados sami, jin juga itu mereka beribadah kepada Allah. Sami kados menungso. Ada yang beribadah, ana sing boten purun ngibadah. Ana sing iman, wonten sing kafir, nggih wonten. Ana sing jin gaweane teng masjid ngibadah salat, ana sing jin gaweane teng pasar, ana sing gaweane teng kuburan, ana sing gaweane teng sawah, teng pundi-pundi wonten. Kaya menungso niku nggih teng pundi-pundi wonten. Nah niki. Maka kita harus selalu orientasikan hidup kita ini untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita mengandalkan hanya ngibadah sholat 5 waktu, niku mboten sekar. Kok kita ingin mlebu swargane pengen sing paling dhuwur, tapi lek ngibadah mung 5 waktu, niku mboten sekar. Maka harus kita tambah dengan ibadah-ibadah lainnya. Kados dene panjenengan hadir teng majelis menika, hadir di tempat ini, itu isine ngibadah. Kula sebutke setunggal. Yang pertama, ibadah nopo yang ada pada saat malam ini niki pun jelas. Kanjeng Nabi niku nate dawuh man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahallallahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge sing ngambah dalan temujuh maring golek ilmu, maka Allah akan memudahkan jalan yang menuju swarga. Kalau kita ini berjalan menuju suatu majelis ilmu, maka ini sama saja kita menuju jalan ke surga. Makanya Kanjeng Nabi itu nate dawuh, ojo pisan-pisan ninggalke majelis ilmu. Karena apa? Karena dengan majelis ilmu itu penuh dengan keberkahan, penuh dengan kemanfaatan. Bahkan Kanjeng Nabi niku pernah dawuh, julu suka fi majlisil ilmi. Lungguhmu ing dalam majelis ilmu, la tamusu qalaman orang demok pulpen, wala taktubu harfan tur orang nulis sak huruf, khairun laka min idki alfi raqabah. Kuwi luwih bagus tenimbang memerdekakan 1000 budak. Zaman riyen nggih budak nggih nek saniki pun mboten wonten. Nah, panjenengan hadir teng mriki cuma hanya duduk mendengarkan niku pun angsal ganjaran luar biasa. Napa malih nek misalkan dicatat, ditulis, ganjarannya tambah-tambah malih. Maka biasanya kita niku kadang sok gampang lali. Oh jenenge manusia. Manusia niku ma perkara nusia kang den laliake. Ya wis gampang lupa. Manusia. Sekarang ingat belum tentu besok. Bisa saja lupa. Makanya wonten dawuh ikatlah ilmu itu dengan pena. Ikatlah ilmu itu dengan tulisan. Karena ilmu itu harus kita catat, kita tulis, kita ikat. Dengan tulisan itu. Nah, niki walaupun kita ini duduk di sini mendengarkan majelis ilmu itu sudah bernilai ibadah. Niki, ini salah satu bentuk ibadah di majelis tempat seperti ini. Kemudian juga ibadah yang kedua panjenengan hadir di majelis ini
Di mana di majelis ini dibacakan ayat-ayat Allah, zikir maring Gusti Allah, dibacakan sholawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW, bersolawat kepada Nabi itu sama saja menjalankan dawuh Gusti Allah. Karena Allah mengatakan innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, Gusti Allah lan para malaikat niku nggih bersolawat maring Kanjeng Nabi. Teng Qur'ane ngoten niku. Ya ayyuhalladzina he wong kang padha iman. Ya ayyuhalladzina amanu shollu padha maca sholawat sira kabeh. Iki diperintah kalian Gusti Allah. Kon padha maca sholawat. Wasallimu taslima. Shollu alaihi wasallimu taslima. Nah niki jelas perintahnya teng Al-Qur'an. Kanjeng Nabi nggih nate dawuh. Iki hadisnya kuat. Dawuh Kanjeng Nabi, maka ada qaumun fi maq'adin yadhkuruna Allah, ada riwayat lain mengatakan yasluna ayatillah, nek onten sekelompok orang duduk di suatu majelis, di suatu tempat duduk di mana di dalam majelis tersebut disebutkan nama Allah atau dibacakan ayat-ayat Allah, illa hafazhumul malaikah, maka nanti malaikat akan turun memenuhi majelis itu dengan membawa rahmat dari Allah, wa ghasyiyatuhumur rahmah, dipenuhi dengan rahmat dari Allah. Nah niki dawuh Kanjeng Nabi. Panjenengan hadir di sini niku ganjarane kata sangat. Ada lagi ibadah yang ketiga niki, yaitu ibadah silaturahim. Silaturahim yang tadinya misalkan nggih seminggu mboten kepanggih terus hadir di sini jadi ketemu. Nah niku nggih namanya silaturahim, nyambung pasaduluran. Menyambung tali silaturahim. Nah, Kanjeng Nabi niku nate dawuh, man arada ayyub satalahu fi rizqihi au yuta'assaru au yu'assaru fi ajalihi falyasil rahimahu. Nek sapa wonge kok pengen tambah rizkine, tambah berkah, tambah kata niku, atau pengen umurnya itu tambah barokah. Ada yang mengatakan umurnya tambah dawa, tapi yang dimaksud di sini kebanyakan mengartikan tambah barokah, maka sambunglah silaturahim. Nah, ini panjenengan hadir di sini itu adalah silaturahim. Niku ganjaran, saestu niku ganjaran. Niki ibadah yang ketiga. Wonten malih ibadah malih. Yang keempat, napa ibadah keempat niku? Niki ketoke sepele. Dahar ngunjuk sarang-sarang niki nggih ibadah. Nek menawi diniati ibadah. Malah Kanjeng Nabi Ibrahim niku pernah ditanya, wahai Nabi Ibrahim, apa yang menyebabkan engkau mendapatkan gelar Khalilullah, jadi kekasih Gusti Allah? Salah setunggalipun karena Nabi Ibrahim ketika mau makan itu dia harus berjalan bermil-mil hanya untuk mencari teman makan. Nah, niku benten kali awak dhewe nggih. Awak dhewe niku mam sate tongseng malah jeli. Napa nate misalkan setiap jenengan ajeng tongseng teng Pakpong napa teng pundi ngajak tanggane, "Yo do mangkat, nyate bareng." Nah, niku nek Nabi Ibrahim setiap mau makan niku pasti golek kanca. Niku Nabi Ibrahim. Makanya beliau itu mendapat julukan Khalilullah. Nah, kita kumpul di sini makan bareng-bareng, ini doa bareng-bareng, Allahumma barik lana fima rozaqtana. Ya Allah, berilah keberkahan terhadap apa yang telah Engkau rizkikan kepada kami. Niku donga, niku ganjaran. Maka dari itu sekali lagi, marilah kita memperbanyak amal ibadah kita. Di samping ibadah sholat 5 waktu, juga ngibadah-ngibadah yang lainnya. Karena boten cekap ning ngandalke sholat 5 waktu niku. Boten cekap. Panjenengan ngandalke 5 waktu, sholat niku nggih mung gangsal menit. Malah wonten sing luwih cepet 3 menit ngono wonten. Nek misalkan dihitung 5 menit setiap sholat, sehari cuma hanya 25 menit. Itu nek di total-total kayak niku nggih tidak ada 2 tahun. Boten wonten umur hidup. Nek ngoten kok pengennya swargane paling dhuwur bali. Maka kita harus introspeksi diri, maka kita harus memperbanyak amal ibadah kita dengan kebaikan-kebaikan yang lainnya. Bapak-bapak dan ibu-ibu ingkang kawula hormati, wabil khusus pada pertemuan kali ini dalam rangka pengaosan song-song Ramadan. Nah, niki mungkin nggih ada yang sudah sholat raweh, ada yang belum, ada yang besok Sabtu nanti puasa, ada yang Ahad baru puasa. Pun niku mboten usah dipermasalahkan. Pun usah dipermasalahkan.
Sing ajeng poso Sabtu nggih monggo, sing ajeng poso Ahad nggih monggo. Sing Sabtu 30 hari, sing Ahad 29 hari. Karena nanti menurut perkiraan Idul Fitri tetap bareng insyaallah kemungkinan besar. Secara biasanya nggih seneng permintaan naik, penjualan nggih laku keras, apalagi menjelang buka puasa. Tapi yang dimaksud di sini senang itu bukan senang yang kaitannya dengan duniawi, mboten. Aku seneng nek Ramadan iki dodolanku tambah laris. Buatine akeh, mergo akeh sing do pesen catering nggo buka bersama. Aku seneng nek Ramadan. Niku mboten ngoten niku. Mboten. Yang dimaksud senang dengan datangnya bulan Ramadan itu adalah senang karena kita menjumpai tamu yang agung yaitu bulan suci Ramadan. Karena apa? Pada saat bulan Ramadan ini ganjaran diobral kalian Gusti Allah. Panjenengan ngibadah di bulan Ramadan niku ganjarannya luwih kathah tenimbang di luar bulan Ramadan. Termasuk juga nek nalikane panjenengan di bulan Ramadan bertobat mohon ampun kepada Allah, maka peluang untuk diampuni itu lebih besar daripada di luar bulan Ramadan. Ini berdasarkan hadisnya Kanjeng Nabi. Ini hadisnya kuat nih, muttafaqun alaih. Nek muttafaqun alaih niku berarti tingkatannya paling inggil karena dia muttafaqu alaihi al-Bukhari wa Muslim. Jadi hadis yang paling tinggi itu adalah hadis yang sesuai dengan kesepakatan syaratnya Imam Al-Bukhari dan syaratnya Imam Muslim. Niku yang paling tinggi. Nah, di dalam hadis itu Nabi mengatakan, "Idza jaa Ramadhanu," ketika datang bulan Ramadan, futihat abwabul jannah. Lawang-lawang swarga bakal dibuka. Pintu-pintu surga akan dibuka. Dibuka niku dibuka lebar-lebar. Niki tidak hanya satu pintu, tapi semua pintu surga abwabun. Nek abwabun niku bentuk jamak taksir nggih, abwab dari babun. Nah, di sana dikatakan lawang-lawang swarga kabeh dibuka. Artinya apa? Artinya peluang untuk ibadah yang mengantarkan kita ke surga itu sangat besar di bulan suci Ramadan. Tapi niki kabeh niki kedah diniati kanthi ikhlas. Nek mboten niati ikhlas nggih sami mawon. Panjenengan tindak teng masjid traweh niate mboten karena ngibadah karo Gusti Allah, niate pengen dialem kali tanggane, rajin traweh, ya ilang ganjarane. Panjenengan sedekah niate ben dialem diakui wong sugih, misalnya wong dermawan, ilang ganjarane. Karena apa? Karena semua ibadah itu harus diniati ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, syaratnya itu biar kita bisa mendapatkan pahalanya ibadah, terutama di bulan Ramadan, diniati tur niate kang ikhlas. Itu yang pertama nggih, dibuka pintu-pintu surga. Kemudian kata Nabi wa ghulliqat abwabun nar, dan dikunci pintu-pintu neraka. Pintu-pintu neraka dikunci. Artinya apa? Ketika bulan Ramadan niku peluang menuju neraka niku kecil. Karena apa? Karena banyak ibadah sehingga itu menghambat jalan kita menuju neraka. Bisa juga dimaknai dengan tertutupnya pintu neraka itu bahwa Allah akan menerima tobatnya seseorang pada saat bulan Ramadan. Makanya bulan Ramadan itu dikenal dengan bulan penuh ampunan, bulan penuh maghfirah. Tapi meskipun demikian, jangan sampai nek panjenengan tobat kok ngenteni bulan Ramadan. Lek gawe maksiate bulan Muharram, aku tobatnya sesuk Ramadan lah. Mergo nek Ramadan iku mesti ditampa. Iya nek umure tekang Ramadan. Lek nek misalnya umure mboten tekang Ramadan, Rejab kok wis diparani kali Israil, dereng sempet tobat. Kan iki malah dosa. Maka perintahnya Allah agar wasari'u ila magfiratin mir rabbikum, kon age cepet-cepet temuju maring ampunane Gusti Allah, alias nek nalikane awak dhewe niku nglakoni dosa, nglakoni maksiat itu harus segera ditaubati. Terus nek tobat boten usah ngenteni Ramadan. Kedae niku nggih wingi niku.
bulan Rajab, bulan Sya'ban, diperbanyak taubat kepada Allah. Setiap hari kita tobat. Nah niki. Dari setiap taubatnya kita, wa menawa ada taubat kita yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ning awak dhewe ini kan kadang nggih tobaté niku nyuwun sewu. Tobaté tobat sambel kadang. Tobaté mboten tenanan. Tobat mung nyesel tok. Aduh aku nyesel wingi nglakoni dosa, nyesel pol nangis-nangis. Iso sesuk mbaleni meneh. Sami mawon. Makanya kata Imam Al-Ghazali, yang namanya an-nadam, penyesalan, itu harus diawali dengan al-ilmu, pengetahuan dan keyakinan bi anna dzunuba muhlikatun. Saderenge panjenengan nyesel, panjenengan kudu mengakui dan meyakini bahwa dosa-dosa itu adalah merusak. Nek mboten diawiti dengan keyakinan dosa merusak, mesti nanti nyesel niku mu etok-etokan. Nangis mu etok-etokan. Nangis mu biasa mau. Aku nyesel bar nglakoni dosa, bar nglakoni maksiat. Wis sesuk baleni meneh. Iki mergo tidak diawali dengan keyakinan bahwa dosa itu merusak. Mergo kabeh dosa niku itu ndak ada yang membawa ketenangan, mboten wonten. Tidak ada dosa yang membawa ketentraman, mboten wonten. Karena Kanjeng Nabi dawuh al-ismu mahakka fin nafsi. Dosa itu yang bisa membuat hati kita ini mboten tenang, selalu bergejolak di dalam hati. Yung sewu nggih, wonten tiyang misalkan korupsi, mboten konangan, wonten kecekel KPK, polisi mboten ngertos. Tetap atine mboten tenang. Setiap ngoten berita si A ketangkap KPK, langsung khawatir, aduh, ojo aku kok konangan, ojo aku konangan. Sama. Kados dene nggih nyuwun sewu, misalkan ada orang kok selingkuh, mboten konangan kali bojone. Tetep mawon was-was. Tetep mawon was-was. Misalkan bapak-bapak mawon nyuwun sewu nggih, angsal WA mawon saking rencange riyen sekolah ngono. Padahal nggih isine mung Pak benjang acara reunian rawuh mboten. Nah, iki serba khawatir. Ojo-ojo diwoco kali bojoku iki malah jadi geger. Padahal itu belum mencapai kepada taraf dosa, belum. Apalagi kalau sudah mencapai taraf dosa. Makanya wonten tiyang kok nyuwun sewu, pun keluarga njuk selingkuh, kok zina, itu tetap atine mboten tenang, mboten nyaman. Karena Nabi mengatakan semua dosa itu marai atine mboten tenang. Sementara albirru matma'anna fi qalbik. Nek kebaikan, kebagusan itu adalah sesuatu yang membuat nyaman di dalam hati kita. Termasuk panjenengan hadir di sini ini adalah dalam rangka untuk memperteguh kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Sholawatan, niku sae, kebaikan. Hadir di majelis ilmu niku kebaikan. Doa untuk para leluhur niku kebaikan. Kebaikan. Termasuk doa untuk orang yang sudah meninggal dunia itu kebaikan. Kan apa? Karena Kanjeng Nabi mawon niku nggih nyuwun sewu. Wonten setunggalipun hadis, niku sahih hadisnya kuat. Jadi Kanjeng Nabi niku pas malam hari gilirannya itu Siti Aisyah. Nah niki kan Kanjeng Nabi nyuwun sewu nggih garwane kathah nggih. Nah, ketika pas giliran Aisyah tengah malam Kanjeng Nabi niku nggih medal. Aisyah curiga iki Kanjeng Nabi arep nang ndi yo? Waya jatahku kok malah lunga. Nah niki wah ojo-ojo nang liyane sing sijine. Kanjeng Nabi medal terus dalu-dalu niku ditutke kali Siti Aisyah. Terus juk Kanjeng Nabi ngertos noleh ke belakang, Aisyah, kowe iki ngopo? Anu ya Kanjeng Nabi kula niki penasaran panjenengan iki ajeng tindak pundi kok dalu-dalu ngeten. Oh, iki aku arep ziarah nang makom Baqi'. Jadi makomnya para syuhada, orang-orang yang meninggal para sahabat ketika perang Badar, perang-perang yang lain. Itu datang Kanjeng Nabi ke sana mendoakan kepada orang yang sudah meninggal dunia. Nah niki mendoakan orang yang sudah meninggal dunia nggih wonten tuntunane. Maka perbanyaklah kita sekali lagi untuk melakukan kebaikan-kebaikan terutama di bulan suci Ramadan. Kemudian yang ketiga, kata Nabi, nalikone bulan Ramadan datang, apa yang dilakukan oleh Allah wasufidatis sayatinu. Setan-setan kuwi bakal dibelenggu. Dibelenggu niku alias ditaleni.
Nah niki wonten setunggalipun pertanyaan. Pak, napa leres nek bulan Ramadan setan do ditaleni kabeh? Lah pripun? Lah buktine kae wis ora do poso. Madang nang pinggir dalan dinyantai-nyantai mawon. Apa kae ora diimbromi setan? Wonten bulan poso nggih zina nggih wonten, apa kae ora diparani setan? Semua perbuatan jelek, perbuatan dosa itu setan. Hasil kreasine setan. Jadi nek wonten menungso kok nglakoni dosa, mesti ketempelan setan. Itu pasti. Karena apa? Karena setan itu tidak ridho, tidak rela nek menungso ngibadah niku mboten rela. Mboten rela. Bahkan nyuwun sewu nggih. Kita hadir di sini saja, niki setan iki bukan berarti njuk lari ngoten. Setan iki tetap hadir kali. Wis bengi ya wis jam 11.11. Bali wae. Nah, iki setan iki. Nggodha. Bahkan di dalam hadis Nabi itu nek nalikane azan dikumandangkan iku setan melayu terbirit-birit bahkan di situ sampai terkentut-kentut niku. Iki hadisnya sahih. Sampai setan itu saking melayu kebirit-birit sampai kentut. Ngentut setan itu kaya ngapa mboten paham. Sing jelas entut setan iku fusun. Fusun iku entut ora ana swarane. Iku jenenge entut. Nek entut ana swarane, nek cara basa jenenge durotun. Nah, terus diplesetke dadi Jawa, rot. Rot itu dari bahasa Arab durot. Rot itu berarti entute swarane banter. Nek fusun dadi us. Nah, iku iki teng hadis sing ngoten niku. Nah, jadi ketika azan dikumandangkan, ketika menjelang masuk waktu sholat, setan lari terbirit-birit. Berampung azan, setan menuju ke manusia lagi. Gudo menungso. Wis rasane masjid, rasa sholat. Turu meneh wae, turu meneh. Apa meneh subuh wae. Subuh didamu kali setan. Turu, penak turu. Rasa tangi, turu wae turu. Nah, akhirnya banyak yang mendengar adzan kemudian boten sholat. Itu berarti KO kalah kalian setan. Nek pada saat ronde pertama ternyata manusia mampu mengalahkan setan, menungso niku mangkat teng masjid sholat. Setan tidak kemudian nyerah mboten. Setan tetap nggodha menungso. Ketika ini iso mangkat nang masjid. Ampuh luar biasa. Iku wonten teng kitab Ihya Ulumuddin niku nek setan itu mau menggoda manusia itu tidak hanya lewat kejelekan tapi lewat kebaikan juga. Kowe iki ampuh iso salat jamaah ning masjid kae lu tanggamu kae ora tau jamaah kae. Akhirnya muncul gitu. Yo, aku ya hebat kok jamaah terus tanggaku ora tau jamaah. Nah, ini mulai muncul sifat ria, sifat ujub. Itu adalah hasil kreasine setan. Nah, ketika manusia itu bisa menang di ronde kedua, kemudian dia berangkat ke masjid ikhlas. Kemudian azan qomat dikumandangkan, qomat, setan lari lagi. Begitu qomat selesai, setan balik lagi, gudo menungso. Lagi sholat kita tetap digoda kali setan. Jangan dikira kita sholat terus kemudian tidak digoda setan, tetap digoda. Salah satu godaane setan di hadis itu dikatakan biasanya setan niku ngelingkeh opo sing dilaleke sakderenge sholat. Mengingatkan kita terhadap sesuatu yang kita lupa sebelum sholat. Sewu biasanya nggih kontak motor utawa duit. Sakderenge sholat golek ora ketemu duitku nang ndi yo diwolak-walik mboten ketemu-temu. Dilalah pas sholat kelingan. Iya kae duite nang dhuwur meja. Waduh nek ora cepet sholatku iki iso dijugut karo bojoku iki. Wah, akhirnya sholatnya dicepetke. Ini salah satu godaane setan. Jadi setan itu tidak akan tinggal diam meskipun manusia itu melakukan ibadah. Maka kita harus kuatkan ibadah kita ini agar kita terhindar dari godaan setan. Harus dikuatkan. Nah, di dalam hadis itu Nabi mengatakan ketika bulan Ramadan sufidatis syayatin, dibelenggu setan-setan, itu ditafsirkan, diartikan dengan bahwa peluang setan untuk menggoda manusia itu menjadi berkurang dibandingkan di luar Ramadan. Bukan berarti setan libur, mboten, setan tidak ada liburnya. Tetap pada bulan Ramadan, setan tetap menggoda manusia, tapi sasarannya berkurang. Karena sebagian umat Islam banyak yang ibadah, banyak yang puasa, banyak yang kemudian sedekah, banyak yang tadarus, sehingga setan ini
rada berkurang jatah ini. Makanya wonten setunggalipun cerita niki teng kitab Mukhtasar Abi Jamroh itu tentang ringkasan kitab Sahih Al-Bukhari. Di sana di Sarai itu cerita ada dua setan lama tidak bertemu. Nah, dua setan. Kemudian janjian ketemu reunian. Ini setan kan mboten ngangge HP nggih, cukup kontak batin mawon. Yuh janjian ketemuan yuk, reunian. Nah, setan ini reunian setelah sekian tahun tidak bertemu, ketemu reunian. Setan ini kaget, delok koncone kok kurus banget. Kowe kok pirang-pirang tahun orang ketemu kok saiki kurus banget. Yang ngopo to kowe iki? Nah, terus setan yang kurus tadi kaget lihat temennya lemu. Lah kowe kok lemu banget? Pangananmu apa? Kok enak men kayane uripmu? Nah, antar dua setan iki nggih. Setelah itu kemudian setan sing kurus niku cerita. Aku ki piye yo? Aku ki urip nang daerah sing menungsone ki do eling karo Gusti Allah. Nek arep ngopo-ngopo kok do maca bismillah. Arep maem maca bismillah, arep minum baca bismillah, mau tidur baca bismillah, mau masuk kamar mandi baca bismillah, kabeh dilakoni nganggo bismillah. Kata setan, akhirnya aku orang duwe kesempatan melu karo menungso. Dados nek menungso kok wonten sing menungso sing dahar tapi mboten bismillah niku setan mlebet. Bahkan di dalam kitab Sahih Al-Bukhari dikatakan setan itu kan yajri majrad dam. Setan itu mengalir bersama aliran darah manusia. Nek nalikane manusia itu makan tidak membaca bismillah atau tidak berdoa, maka setan akan selalu di dalam tubuh manusia ikut makan makanannya menungso. Iki sing marai panganane mboten barokah. Mergo dipangan bareng kalian setan. Iki dawuhe Kanjeng Nabi. Tetapi ketika manusia itu kemudian makan berdoa, minimal baca bismillah, setan akan terpental keluar. Karena dia tidak kuat dengan bacaan bismillahirrahmanirrahim. Maka biasakan. Ketika kita mau makan, biasakan bismillahirrahmanirrahim. Mau minum bismillahirrahmanirrahim. Karena itu adalah bagian dari untuk menjauhkan setan. Agar dia tidak menyertai kita ketika makan dan minum. Itu ceritanya setan sing kuru niku. Aku ki nang daerah wong aku maca bismillah terus akhirnya aku orang dia kesempatan makan aku udah dikuru kaya ngene. Nah, kata setan yang gemuk tadi, beda karo nggonku. Aku ki urip nang menungso sing lali karo Gusti Allah. Nek makmu ya waton mak. Minum ya waton minum, turu ya waton turu, gletak ngoten niku. Akhirnya aku iso melu menungso. Pas menungso makan saya ikut makan, manusia minum saya ikut minum, manusia tidur saya ikut tidur. Akhirnya aku udah dilemu kata setan itu. Nah niki. Jadi sekali lagi bahwa makna dibelenggunya setan pada saat bulan Ramadan bukan berarti setan niku libur total mboten, tapi peluang setan untuk menggoda manusia jadi berkurang. Tetap Ramadan nggih wonten setan. Ramadan mawon nggih wonten sing kesurupan nggih wonten. Poso-poso kesurupan wonten Ramadan. Nah niki karena di sana dikatakan bahwa 3 keutamaan bulan Ramadan, dibuka pintu surga, ditutup pintu neraka, dan dikurangi peluang setan menggoda manusia dengan dibelenggu kekuatannya, akhirnya tenaganya berkurang, tenaganya setan. Nah, maka kita manfaatkan bulan Ramadan ini dengan ibadah, dan ibadah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang kula hormati, ada rumusan dari Imam Al-Ghazali, nalikane awak dhewe niku pengen derajate munggah temuju maring Gusti Allah, ada 3 tahapan. Tahapan yang pertama itu namanya takholli. Yang kedua tahalli, yang ketiga tajalli. Takholli niku napa? Takholli itu adalah mengosongkan. Mengosongkan apa? Mengosongkan hati kita dari segala penyakit-penyakit hati. Penyakit hati niku kaya sombong, ujub, riya, pamer, amarah, dengki. Semua sifat-sifat jelek yang ada di dalam hati kita, kata Imam Al-Ghazali, itu kan termasuk muhlikat. Sesuatu yang merusak hati kita, itu harus kita kosongkan, harus kita hilangkan. Maka menjelang bulan Ramadan ini, kita hilangkan semua sifat jelek itu. Biar kita itu ketika bulan Ramadan tidak sibuk ngilangke regetan. Tapi bulan Ramadan ini kita menyibukkan diri dengan tahapan yang kedua, yaitu tahalli. Menghiasi hati kita dengan kebaikan.
Jadi ketika bulan Ramadan ya kita perbanyak kebaikan-kebaikannya. Karena kita sudah tobat sebelum Ramadan. Jadi tinggal bagusi. Karena kalau hati itu sudah dihiasi dengan kebaikan, hati ini jadi tentrem. Kados dene nggih nyuwun sewu jenengan misalkan tumbas griya, beli rumah, rumah second pernah ditempati orang. Rumah ini kumuh yang ada di dalam rumah tersebut. Setelah dihilangkan, disaponi, dipel, dikotor, dibuang semuanya, baru kemudian ditahali, dihiasi. Wah, iki cete wis rada elek, tak cat meneh. Nah, itu namanya tahali, diapiki meneh. Wah, iki lampune rada redup, tak ganti sing apik. Nah, jadi nyala terang. Wah, iki iki kurang iki. Perlu ditambahi hiasan dinding, tambah hiasan dinding. Itu namanya tahali. Rumahnya diapi-api itu namanya tahali. Sehingga ketika taholi sudah dilakukan, tahali sudah dilakukan, maka akan menuju ke tahap ketiga yaitu tajalli. Hati kita sudah dihiasi dengan kebaikan, kita akan bertajalli. Tajalli itu maknanya itu jadi padang, jadi terang benderang. Artinya apa? Artinya kita itu bisa musyahadatullah, menyaksikan Allah dengan hati kita. Mergo atine wis padang wow. Artinya sudah penuh kebaikan sehingga kita bisa menyaksikan Allah dengan mata batin kita, dengan hati kita. Karena kita tidak bisa melihat Allah dengan mata kita. Kita nggak bisa melihat Allah dengan basor kita. Tapi kita bisa melihat Allah dengan basiroh kita, mata hati kita. Jadi kalau mata itu basorun, itu mata, penglihatan mata itu basorun. Jamaknya adalah absor. Di Quran kan la tudrikuhul absor. Wa huwa yudrikul absor. Allah tidak bisa dicapai oleh mata-mata zahir manusia. Nah, tetapi kita bisa menyaksikan Allah dengan basiroh kita. Basiroh mata hati kita nek dijamak jadinya basoir. Nah, sehingga kalau hati kita sudah bagus, sudah dihiasi, maka kita akan menjadi lebih terang, lebih yakin, mantep karo Gusti Allah. Luwih adem, luwih tenang, luwih nyaman. Sama seperti rumah tadi, nek pun diresiki, pun disaponi, pun dipel, terus dicat malih, dihiasi dengan hiasan-hiasan yang menarik, panjenengan mesti betah di rumah itu. Nah, niki. Maka ketika bulan Ramadan ini kita perbanyak untuk mentahali hati kita, menghiasi hati kita dengan kebaikan-kebaikan, sehingga nanti pada saat bulan Syawal kita akan bisa tajalli. Tajalli dari padang atine, tambah cerak karo Gusti Allah, tambah dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki semua tadi itu harus dibarengi dengan ilmu. Sudah dibarengi dengan ilmu agar ibadah kita niki bisa sempurna. Maka dari itu marilah kita hadir di majelis-majelis ilmu untuk memperdalam pengetahuan agama kita biar ibadah kita tambah sae, tambah bagus. Nek wong ibadah kok mboten ngangge ilmu, nyuwun sewu. Niku nggih gampang digodhog karo setan. Tenggen kula niku wonten crita niku. Pas dilalai kula pas mboten ngimami. Kula mboten jatah imami teng Jawi niku. Jadi pas traweh niku, niki wonten imame niki ternyata batal. Imame batal kok dadak kondo-kondo. Imame batal, melipir mundur, monggo. Sing tang mburi niki, nggih. Wong salat kok malah jawab nggih. Akhirnya sing jawab nggih niki dirungu karo kancane sing sebelah guyu cekakakan, guyu kabeh, batal kabeh. Gara-gara imame mundur batal dadak ngomong monggo digenteni. Jane mboten usah ngomong nggih. Imam mundur mawon pun paham oh berarti imam batal. Nanti tinggal yang di belakang tinggal maju. Makanya pentingnya yang di belakang imam itu orang yang paham tentang masalah salat. Nek ning gurine imam kok ora paham masalah salat, bingung. Kok iki imame kok mbolos? Apa ya? Oh, akhirnya do bingung. Akhirnya salatnya dhewe-dhewe. Akhirnya pedot jamaah. Nah, kalau orang yang tahu ilmunya itu ya tinggal maju saja kan. Iki. Maka pentingnya kita beribadah dengan menggunakan ilmu. Ilmu yang paling baik itu adalah ilmu hal sesuai dengan apa yang sedang kita lakukan. Dados nek menawi panjenengan mau menghadapi bulan Ramadan, maka diperbanyak ilmu tentang puasa Ramadan. Agar apa? Agar puasane tambah baik. Terus nek misalkan nek wong boten gadah ilmu niki contoh nggih. Contoh. Biasanya hari pertama, hari kedua.
Awan-awan bar lunga, juk balik nang omah ngelak, langsung buka kulkas, mendet botol, ngombe klok. Waduh, bar entek sak gelas niku, wah, aku ki poso ya. Kok ngombe? Waduh, berarti batal posoku. Wis tak sekalian wae madang. Iki kesimpulannya wong boten gadah ilmu. Padahal nek wong gadah ilmu, dhewe niku kelingan dawuhe Kanjeng Nabi, sapa wong sing lali nalikane wa huwa shaimun, dia sedang berpuasa, lali madang, nek dheweke poso, mboten batal. Akhirnya apa? Begitu dia selesai minum, wah aku lali mau berarti posoku ora batal, teruske posone. Nah niki nek wong gadah ilmu. Bahkan nek panjenengan kok pun telas sak piring, betul-betul lali, kelingane wis telas, wah aku poso ya iki berarti itu adalah rezeki, disyukuri, alhamdulillah. Ini ampun diarep-arep. Aja ngarep-arep sesuk aku muga-muga lali meneh. Ampun. Itu adalah ketika kita lupa makan, meskipun satu piring, puasa kita tetap sah. Mergo mboten sengaja. Tapi ketika memang betul-betul lupa nggih, ada kejadian ngeten. Nah, makan sudah masuk ke mulut, kelingan. Wah, aku poso. Wih, tapi mlebu cangkem tanggung tak leboke meneh sisan. Wah, ya batal. Kalau begitu dia lagi ngunyah kok kelingan poso, ya harus dilepehke. Karena itu ilmunya seperti itu harus dikeluarkan. Ndak boleh dilek ngono niku. Nah niki beberapa contoh nek ngibadah mboten nganggo ilmu niku marai ngibadahne mboten apik, mboten sempurna. Tur wonge niku mboten paham nek ngibadahne salah-salah keliru niku. Maka dari itu perbanyaklah ilmu untuk memperkuat amal ibadah kita. Termasuk Kanjeng Nabi niku terakhir niki nggih nate dawuh kam min shaimin laisa lahu min syamihi ilal juwal atos. Kathah wong sing do poso ing mboten angsal napa-napa. Angsale napa mawon hanya lapar dan haus saja. Alias dia tidak dapat pahala. Mergo posone mboten nganggo ilmu. Dia hanya menahan dari makan dan minum. Tapi ganjarane hilang kabeh. Mergo ngopo? Puasane baru sebatas dohir. Belum puasa batin. Mane dawuh Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, ada namanya syarat dohir, ada namanya syarat batin. Nek panjenengan masalah dohir pun paham, poso niku berarti mboten makan, tidak minum dan tidak melakukan hubungan suami istri. Niku secara ilmu dohir, ilmu fikih. Tapi nek cara ilmu batin, puasa itu juga harus menahan anggota tubuh kita. Jadi kaful jawari, menahan semua anggota tubuh andil makari. Dari segala perbuatan-perbuatan yang dianggap jelek menurut syariat. Mulut kita berpuasa. Jangan sampai poso kok ngrasani tonggone. Entek ganjarane. Jangan sampai poso kok njuk mripaten delok sing boten sae. Jangan sampai poso kok telingane dienggo ngrungokke sing boten apik. Aku ora ngrasani kok, aku mung ngrungokke tok, ya sami mawon. Karena apa? Karena yang ngrasani dengan yang mendengarkan podo-podo dosane. Huma syarikani fil ismi. Dua-duanya sama-sama bersekutu di dalam dosa. Makanya panjenengan nek bulan Ramadan ampun nyetel TV. Nek nyetel TV dilalat pas niku lho. Selebritis niku biasanya silet cerita tentang kejelekannya para artis niku nggih. Kita walaupun cuma mendengarkan tapi niku mboten sae. Akhirnya jadi ngerti, wah kae kaya artis kae barang anu karo bojone bar geger ngono kae. Wah kae baru mendem kae askan orang. Nah itu akhirnya kita jadi tahu kejelekan orang itu dengan hanya mendengar melu katut dosane. Ya silakan lihat TV tapi lihat yang bermanfaat, yang mengandung kebaikan. Panjenengan sami nek saniki TV pun boten patiya pajeng ndeloke YouTube. Nah, lihat YouTube yang bermanfaat. Kadang YouTube niku kata sing boten manfaat ki wonten mung cerita jalan-jalan teng pundi artis ngono ya follower-e kata, subscriber ngasih ribuan. Tapi nek pengajian biasanya pendukungnya boten patiya kata niki. Nah niki. Nggih, ngoten mawon ing kadang sampun dalu. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bisa menjadikan pegangan buat kita semuanya. Mudah-mudahan kita diberikan keberkahan di bulan Rajab sesuai dengan doa kita. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna
Ramadan. Ya Allah, berikanlah keberkahan kepada kami pada bulan Rajab dan bulan Sya'ban yang kami lewati kemarin, dan sampaikan kami di bulan Ramadan. Mudah-mudahan kita semua diberikan kekuatan oleh Allah untuk bisa menjalankan ibadah Ramadan dengan baik dan benar, dan mudah-mudahan Allah selalu menerima amal kebaikan kita, amal ibadah kita, sholat kita, puasa kita, zakat kita, baca Quran kita, zikir kita, semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan hati yang ikhlas, imanan wahtisaban, man qoma ramadana, barang siapa yang menjalankan ibadah di bulan Ramadan dengan keimanan dan mengharap pahala Allah, maka dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Liridho ilah wa li syafa'atilah wa li usulnya al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa tanqadi lana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka ridhakal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhakal والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى حضرة حبيبنا وشفينا قرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين والمجاهدين في سبيل الله رب العالمين وجميع الملائكة المقربين ثم ملائكة جبريل وإسرافيل وإسرائيل ثم إلى حضرة السلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره وإلى الشيخ داود النقشبندي وجميع سادة الصوفية رضي الله عنهم وإلى جميع الأرواح من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبرها ونوصل إلى آبائنا وأمهاتنا وجدتنا وشيخنا وشيخ مشايخنا وأساتذتنا وأساتذات أساتذتنا ونوصل من لزمنا هنا بسببه ولأجله ونوصل إلى روح المرحوم Sultan Hamengkubuwono Kang Kaping Songo wa nusul ila ruhi almarhumah Kak Ayah Hastung Koro. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma anzil rahmata wal maghfirata ila jami' ahli al-qubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana من أمرنا رشدا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kirangipun nyuwun ngapunten menawi wonten kesalahan lepatan kelendak-lentung dun agungipun Kang Sam. Matur nuwun mugi-mugi saged manfaat lan barokah. Amin.
Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim ila hidayah wa taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten sampun paripurna. Oke. Sampun temenan sedaya tausiah. Mugi-mugi kita saged mendhet hikmahipun lan menapa ingkang sampun dipun aturaken doa sampun paripurna dalem menika sumangga pepanggihan wonten menika pumunten kita pungkasi kita tutup sareng-sareng sumangga maos tamdalasana sumangga Alhamdulillah. rendah ugi sampun dumugi wontenipun dalem menika saking jamaah mardika ngaturaken matur nuwun lan sugeng nindakaken siang ingkang benjang sampun laksanaken wonten ing mriki sampun biasa kados ingkang sampun wonten ing masjid BMI menika Badan Musyawarah Islam Ibn Sedaran Banu kanthi benten terus boten dados menapa. Apabila anggen kula nderekaken nabi kawon dalem menika wonten kirang langkungipun boten kesupen kawula pribadi ngaturaken matur nuwun lan nyuwun pangapunten. Makaten saking kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para jamaah ingkang